ang pagsimba sakripisyo jud ni. Ngano man higugma naman nimo sa Ginoo, gugma naman nimo ni Lord dili para malangit ka. Mabot na nag sa group chat, kung wala na gasolina, isig magkasanay na taan eh. It's either kami ang muadto or kamo ang muari. Depende po diri po kami tanan muadto. Balik ta sinugdanan pero ang punto igsoon nga dapat diha sa pagsimba ang imong tumong malipay ang Ginoo. Kay sa katapusan tanan mo ila og magsimba nga si Jesus ang Ginoo. Ang pasidunggan ani wala gilain dili ang Hangnam Church, dili kami, dili ang si Reb, dili ang pastor nga mindo kaning kuan, dili kami gyud walay pasinunggan ani. Pasalamatan lang, di ba? Salamatan akong asawa, silang Sergio, ang tanang manimbahay pero ang pagpasidungog himaya ngadto lang gyud diha sa Ginoo. Nganuman sa pagbuwat, sa kaluwasan, sa pagtuo, sa pagampo, bisan sa pagsimba, atong ibalik tanan sa Ginoo. Munang inagadto sa langit, walay moingon, "Hay, salamat na langit po kay Dioston ko. Ako'y pastor ani, ako'y pari ani, tighatag ko sa mga kabos sa pagpasakas sa presyo sa gas, ako'y nanghatag sa tanang tao." Walay tao nga magingana. Salamat kay di ko himayi para niya, di ko tigpuan para niya makasala sa Lord. Salamat gud kay maayo kong tao. Walay tao nga makaingana nganuman si Jesus ang simbahon sa ngadto sa langit. Dili ikaw. Wala na artista sa langit, wala na gobyerno, wala na isang posisyon nga highest. Tanan tao dis kalibutan ngadto sa langit tupong ang tanan. Wala na talahurong pastor Rodnel dito, wala na. Pastor, masteral, doctorate, wala na. Reverend, sa pagpila ka kuan akong posisyon diri sa kalibutan, nagbarangay captain pa ko diri sa Iwon, grabe no. Mura bag luhod ni nang labay pastor kay paano gitan na no. Na presidente pa dug kayo, ayaw gyud ko nga naman kitang tanan sulugoon ra ni Kristo. Ang ayang simbahon si Lord dagid mga igsoon. Amen mo na ang pagsimba ngadto ra gid sa Ginoo na mag-awit ta tungod ni Jesus, magpagamit ta tungod ni Jesus. Magtrabaho ta, muskwela ta para ra gid ni Jesus. Magtabanganay ta para gid sa Ginoo. Ngano man ingon ang gipadayag 5:13